Omu nsi eki twenda twena n'okugaigahara. Na twashaba aha Ruhanga ombaasise obugaiga bunuzire twena tukora ki? Kandi obugaiga mbwenu tibuhwayo ahabw'okuba nk'abanyankore oku bagira ngu obugaiga niki? Obw'okubanza n'amagara. Kwonka ekyo kitaire aho, buri izooba omuntu naaruga omu bworo. Ahabw'okuba okupima obworo nibabupimira aha ebintu ebirikubandizibwaho, ebirikutandikirwaho. Ebyokurya, okubyama, okushoma, okubona obujanjabi, basic, basic needs. So omuntu waaba noobaasa kubyehisyaho, Kwonka okagira aku waashaazya, nooba waaruga omu Nooba bworo. waatandika kuburugamu. Kandi nookimanya ngu Parish Development Model ei barikweta PDM bakagireeta okubaasa kureeba ngu abantu bakuronda abo abu bagambireho. So hati PDM abantu buri muruka hati bahikize miriyoni bishatu. Ku orikuza aha mirika emwe, nambwenu omuruka gwa Rwenjeru ningusiima, omuri Biharwe, omuri Mbarara City North, oku mbaire nindabamu, n'omuruka ogumwe ogu orikugira oti abaabonire esente za PDM ni bangahi kandi okabemereza omukono okakora ki? Kandi enshonga ezikukwata aha PDM bakazirya bakagira tinzishangiremu munonga. N'endiijo n'endiijo eriyo ekozire gye kwonka naanye nimpa ogwo eky'okubanza. So Purezidenti oku agizire kuruga aha 36, mwenda kuhika ashatu na mukaaga n'esente za PDM munonga munonga ahabw'okuba nikyo baazibahaire ngu abantu batandikeho oh'okubaasa kubona entaasya. Obundi iwe noobaasa kumureeba ogire oti bwe shi ka yaabaire naasiika chapati arikuzisiikira omuka oweye hati ka agiire aha muhanda ahindukireho oti hati egyo n'empinduka. Ku araabe naazisiika ataine ka kiyosiki hati akatiina mbwenu hariho omwana ou nkurabaho aha iduuka aho nyowe obuhwire nka ntabareeba n'abatsigazi nka bana waashanga layini erikuba eri hariya nibatunda za chapati zaabo. So hati aho hati ogwo waaba noomubara nawe entaasya ye ekozire ki? Arihindukire.